מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף כ"ח עמוד א'. איז געשטאנען אין די משנה באחד בטבת לא היה בו מעמד. די משנה זאגט מיר אויף אחד בטבת, וואס דעמאלס איז בעצם דריי זאכן געשען דעמאלס, ס'איז ראש חודש, ס'איז חנוכה, און אזוי אויך איז דא קרבן עצים. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אויף יענעם טאג איז נישטא קיין מעמדות. לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. די משנה האט מיר געזאגט, אויף א טאג וואס מען זאגט הלל איז ביי שחרית נישט דא קיין מעמדות. אויף א טאג וואס איז דא א מוסף, זאלסטו וויסן סיי ביי מוסף און סיי ביי מנחה נישט דא קיין מעמדות. אויף א טאג וואס איז דא קרבן עצים, זאלסטו וויסן ביי נעילה נישט דא קיין מעמדות. און אויב אזוי קומט דאך אויס א' טבת וואס מען זאגט הלל ווייל ס'איז חנוכה, ס'דא א קרבן מוסף ווייל ס'איז ראש חודש, ס'דא א קרבן עצים, קומט אויס נישט דא קיין צייט פאר מעמדות, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, באחד בטבת לא היה בו מעמד. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, פרעגט אים אזא קשיא, מאי שנא הלל דדחי דידיה, איך וויל פארשטיין א מינוט די חילוק צווישן הלל און מוסף. ביי הלל האט מען געזאגט, די טאג וואס איז דא הלל, ביי שחרית נישט דא קיין מעמדות. פרעגט ער איין מינוט, די טאג וואס איז דא מוסף, וואלט איך פארשטאנען ביי מוסף נישט דא קיין מעמדות. יעצט אז מען קוקט אריין די משנה, און לאמיר מינוט צוריק גיין צו די משנה, זאגט אונז די משנה אזוי, לאמיר צוריק גיין צו דף כ"ו עמוד א', די משנה זאגט אזוי, כך היה רבי יהושע שונה, קרבן מוסף אין במנחה, אויב ס'איז דא א קרבן מוסף, דעמאלטס נישט דא קיין מעמדות ביי מנחה. האט רב קשישא פארשטאנען, דאס הייסט ביי מנחה איז נישט דא קיין מעמדות, אבער ביי מוסף, אה, אוודאי יא דא. און פאר דעם פרעגט ער איין מינוט, מאי שנא הלל דדחי דידיה, פארוואס הלל, זיין אייגענע תפילה ביי שחרית, שטופט ער אפ די מעמדות, און מאי שנא מוסף דלא דחי דידיה. מה שאין כן ביי מוסף זעה איך נישט אזא זאך אז מוסף ווערט אוועקגעשטופט, ס'נישט דא קיין מעמדות ביי מוסף. ווייל נאר ביי מנחה זאגט די משנה אז ס'נישט דא. אבער לכאו' ביי מוסף איז יא דא. פרעגט אים וואס איז פשט אין דעם. אמר ליה רב אשי, זאגט מיר רב אשי, האסט פאלש פארשטאנען. השתא, קוק אהער. דידיה דחי. אוואדע, השתא זאגט אזוי, דלאו דידיה דחי. יעצט וואס דו זעסט דאך פון די משנה, אז די קרבן מוסף האט א כח אוועקצושטופן די מעמדות פון מנחה, די מנחה איז נישט connected צו די מוסף, אבער ער איז בכח אוועקצושטופן א אנדערע תפילה, די מעמדות פון א צווייטע תפילה פון מנחה איז ער בכח אוועקצושטופן. האסט א הוה אמינא דידיה לא כל שכן? און פאר דעם זאגט ער דו האסט פאלש פארשטאנען. דו ביסט גערעכט טאקע די משנה זאגט מיר נאר אז ס'איז דא מעמדות שטופט עס אוועק מנחה. אבער ער מיינט נישט צו זאגן נאר מנחה שטופט עס אוועק. ער מיינט צו זאגן ס'שטופט אוועק מנחה און כל שכן מוסף. אז ס'איז ביכולת אוועקצושטופן די מעמדות פון א צווייטע תפילה, אוודאי קען עס אוועקשטופן די מעמדות פון זיך אליינס פון מוסף. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אזוי האב איך שוין פריער מסביר געווען, אז ס'איז דא א קרבן מוסף, שטופט עס אוועק די מעמדות סיי פונעם קרבן מוסף און סיי אויכעט פונעם מנחה. און אויף דעם זאגט ער ניין. אמר ליה, זאגט מיר רב קשישא, הכי קאמינא לך, דו האסט מיר פאלש פארשטאנען, נישט דאס איז געווען מיין קשיא צו דיך, איך וויל עפעס אנדערש פרעגן. איך פרעג דיר אזוי, לא לידחי אלא דידיה. איך פרעג דיך, דו זאגסט מיר ווען ס'איז דא א קרבן מוסף, די מעמדות פון מוסף ווערט אפגעשטופט, די מעמדות פון מנחה ווערט אפגעשטופט. פרעג איך דיך איין מינוט, וואס דארפסטו גיין אפשטופן מעמדות פון מנחה? איך פארשטיי מוסף, דאס קען איך דערהערן. ס'איז א גרויסע ארבעט, אסאך מער קרבנות, מ'איז busy, פיין דאס קען איך דערהערן. אבער מנחה, מהיכא תיתי זאל איך גיין אפשטופן מנחה? און פאר דעם טענה'ט ער, לכאו' וואלט מען געדארפט זאגן, אז ביי מוסף, זאלסטו וויסן, שחרית, דא מעמדות. מוסף אליינס, נישט דא קיין מעמדות. מנחה, יא, צוריק נארמאלע מעמדות. און פאר דעם פרעג איך דיר, וואס איז פשט? פארוואס טאקע דארטן ביי מנחה זאגסטו אז ס'איז נישט דא קיין מעמדות, לכאו' וואלט יא געדארפט זיין דארט מעמדות. אמר ליה, און אויף דעם ענטפערט אים רב אשי, זאלסטו וויסן, ביסט גערעכט, אבער זאלסטו וויסן איכא רבי יוסי דקאי כוותך, ס'איז דא אזא שיטה, ווער איז די שיטה? דאס איז שיטת רבי יוסי, so דו פרעגסט מיר פארוואס? איך זאג דיר ביסט גערעכט ס'איז דא טאקע אזא שיטה און דאס איז רבי יוסי. דתניא רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אונז אזוי, כל יום שיש בו מוסף יש בו מעמד, ער מאכט מיר א כלל, און ער זאגט אזוי, כל יום שיש בו מוסף, זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק אויף תנא קמא און איך האלט יש בו מעמד. און פאר דעם דארף מען אביסל בעסער פארשטיין יעצט וואס קומט זיך רבי יוסי קריגן דא מיט תנא קמא. דאס הייסט, תנא קמא דערווייל האבן געזאגט, ווען ס'איז דא א מוסף זאגט ער ביי שחרית איז דא מעמדות, מוסף ומנחה נישט דא, נעילה איז יא דא. און אויף דעם קומט ער זיך עפעס קריגן און ער זאגט ניין זאלסטו וויסן אז ס'איז דא מעמדות, אז ס'איז דא א מוסף איז יא דא מעמדות. און לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין פון וואס רעדט ער דא. לאמיר דא פרובירן, מעמד דמאי. אילימא וועסטו מיר זאגן מעמד דשחרית, ווילסטו מיר קומען זאגן אז רבי יוסי קריגט זיך מיט תנא קמא און ער זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא מעמדות ביי שחרית. יא, איך ווייס מ'ברענגט א קרבן מוסף, אבער ביי שחרית איז דא מעמדות. פרעגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, דאס זאל זיין זיין point, הא תנא קמא נמי הכי קאמר, תנא קמא האלט דאך אויך אזוי, און פאר דעם צו זאגן אז ער קומט זיך עפעס זאגן דא זאלסטו וויסן, ביי שחרית איז דא מעמדות, שכוח, יעדער איז מסכים צו דעם, און פאר דעם קען נישט זיין דאס איז די point וואס רבי יוסי וויל מאכן. פאר דעם לאמיר פרובירן ווייטער צו גיין. אלא מעמד דמוסף. אפשר וויל ער זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז דא מעמדות אויף מוסף. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? דידיה נמי לא דחי? וואס איז בכלל נישט דוחה? וואס מ'גייט דא מקריב זיין אזוי סאך נייע קרבנות, און אפילו קרבן מוסף, יענץ זאל אויכעט האבן מעמדות? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם מוז דאך זיין אז רבי יוסי איז אויכעט מסכים ביי קרבן מוסף, זאלסטו וויסן איז נישט דא קיין מעמדות. אלא וואס, און מ'וועט גיין מיט די גירסא פונעם גאון, אלא דמנחה דנעילה, נאר וואס ער קומט מיר זאגן זאלסטו וויסן, סיי ביי מנחה און סיי ביי נעילה איז דא מעמדות. דאס הייסט איך קריג זיך מיט תנא קמא. דו תנא קמא האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן, ביי מנחה איז נישט דא. אויף דעם קריג איך זיך, און איך האלט זאלסטו וויסן ס'איז יא דא ביי מנחה, נעילה ביסטו אויכעט מסכים, אבער איך האלט אז אפילו ביי מנחה דארטן איז אויכעט דא מעמדות. און פאר דעם שמע מינה איז דאס טאקע זיין שיטה, דידיה דחי, דלאו דידיה לא דחי שמע מינה, זעה איך פון דא זייער קלאר דאס איז געווען שיטת רבי יוסי, זאלסטו וויסן, ווען ס'איז דא מוסף איז דאס נאר דוחה זיין אייגענע תפילה, אבער עפעס אנדערש שטופט עס נישט אוועק, און פאר דעם קומסטו מיר פרעגן אויף קשישא, פארוואס? זאגט ער יא ס'איז דא אזא שיטה, ווער איז די שיטה? דאס איז שיטת רבי יוסי. אבער אין די משנה האט מען קלאר נישט אזוי געזען, די משנה איז קלאר תנא קמא, אין די משנה זאגט מען זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א קרבן מוסף, איז דאס דוחה סיי ביים קרבן מוסף און סיי ביי מנחה, איז נישט געווען קיין מעמדות. נאר די גמרא גייט יעצט צוריק וואס מ'האט אנגעהויבן מיטן אנהייב. אונז האבן געזאגט, א' טבת, דעמאלטס איז נישט דא קיין מעמדות. חשבון געווען זייער פשוט, ס'איז חנוכה, ראש חודש, און קרבן עצים פאסט נישט אריין קיין מעמדות. חנוכה איז דא הלל, שטופט עס אוועק ביי שחרית. ס'איז דא מוסף ווייל ס'איז ראש חודש, איז נישט דא ביי מוסף נישט ביי מנחה. ס'איז דא קרבן עצים, נישט דא ביי נעילה, און אויב אזוי פאסט נישט קיין מעמדות. פרעגט די גמרא איין מינוט, וליתני נמי באחד בניסן, לכאו' וואלט מען געדארפט צולייגן נאך א טאג, אז באחד בניסן לא היה בו מעמד איז אויך נישט געווען קיין מעמד. פארוואס זאגט ער זייער פשוט, מפני שיש בו הלל, ס'איז דאך ראש חודש, אחד בניסן, סאו ס'איז ראש חודש, סאו מ'זאגט הלל היינט, וואלסט געדארפט אוועק שטופן די שחרית מעמדות, וקרבן מוסף, ווייטער ס'איז ראש חודש היינט, שטופט עס אוועק. וקרבן עצים, די משנה האט דאך געזאגט ערך בן יהודה, זיי האבן געברענגט די עצים אויף ראש חודש ניסן, קומט דאך אויס ווייטער ביי נעילה פאסט אויך נישט צו זאגן קיין מעמדות, און לכאו' וואלט די משנה געדארפט צולייגן נאך א date. נישט נאר א' טבת, נאר א' ניסן די זעלבע זאך, מען זאגט נישט נישט דא קיין מעמדות א' ניסן, וויבאלד ס'איז דא הלל, ס'איז דא מוסף, ס'איז דא קרבן עצים און אויב אזוי פאסט נישט צו מאכן קיין מעמדות. אבער למעשה די משנה זאגט עס נישט. פרעגט די גמרא טאקע פארוואס נישט? איז אמר רבא זאגט רבא, זאת אומרת הלילה דבריש ירחא לאו דאורייתא. זאגט רבא זאלסטו וויסן איך וויל דיר עפעס מחדש זיין. ווען איז א זאך וואס קען אוועקשטופן מעמדות, ווען האב איך א הלל וואס קען אוועקשטופן די מעמדות, דאס איז נישט ווען ס'איז נאר עפעס א דרבנן. אז ס'איז עפעס א שטערקערע זאך ווי דרבנן, צו ס'איז נביאים אדער דאורייתא, דעמאלס זאלסטו וויסן איז ביכולת דאס אוועקצושטופן. אבער אין א פאל וואס דאס איז נישט די פאל, דאס הייסט ס'איז נאר דרבנן, איז דאס נישט בכח אוועקצושטופן מעמדות. זאגט ער אזוי, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, שמונה עשר יום בשנה, אכצן מאל א יאר, יחיד גומר בהם את ההלל. אכצן מאל א יאר איז דא א חיוב צו ענדיגן הלל, דאס הייסט אכצן מאל א יאר איז דא א חיוב צו גיין זאגן הלל. ואלו הן און נאר די אכצן מאל, דאס איז די ריכטיגע חיוב און דאס קען אוועקשטופן. און וואס זענען די אכצן מאל? זאגט ער אזוי, שמונת ימי החג, יעדן טאג פון סוכות זאגט מען גאנץ הלל. און פארוואס יעדן טאג פון סוכות? מען זעט באלד פסח נישט, נאר די ערשטן טאג. תירוץ איז ווייל סוכות יעדן טאג איז א יום טוב פאר זיך אליינס, יעדן טאג איז דא פרישע קרבנות, איז יעדן טאג האט נישט קיין שייכות מיט נעכטן, א נייע יום טוב פארלאנגט גאנץ הלל, איז האב איך אכט טעג פון סוכות. ושמונת ימי חנוכה, אכט טעג פון חנוכה. יעצט הגם אוודאי חנוכה איז נביאים תקנום, אבער די גאנצע זאך איז מתוקן געווארן אויף דעם וואס מיר ווייסן איז געקומען א מורא'דיגע ישועה פאר כלל ישראל, געקומען א מורא'דיגע גאולה פאר כלל ישראל, און פרסומי ניסא איז דא דא, איז פארדעם האט עס א שטערקערע כח, דאס איז נישט סתם עפעס א דרבנן, ס'איז נביאים תקנו, און פארדעם זאלסטו וויסן דאס איז ווייטער גאר א שטארקע זאך זאגט מען גאנץ הלל. so האב איך שוין אכט מיט 18 קום איך אכט מיט אכט קום איך אן צו 16. ווייטער האסטו ויום טוב הראשון של פסח, די ערשטן טאג פסח, האב איך 17, ויום טוב של עצרת, און שבועות האב איך 18. לייגט ער צו בגולה, אבער פאר פלאץ וואס איז דא א שאלה, ספיקא דיומא, דעמאלטס עשרים ואחד יום, קום איך אן צו 21 טעג פון הלל, ואלו הן, תשעה ימי החג, די ניין טעג פון סוכות, ושמונת ימי חנוכה די אכט טעג פון חנוכה קום איך אן צו 17, ושני ימים הראשונים של פסח קום איך אן צו 19, וב' ימים טובים של עצרת קום איך אן צו 21. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, נאר די 21, נאר די טעג זאג איך הלל, זאג איך די גאנצע הלל, ווייל דאס איז א שטארקע חיוב צו זאגן הלל. ס'איז דא אפילו שיטות וואס האבן געהאלטן ווען ס'קומט צו יום טוב איז דא א חיוב מדאורייתא צו זאגן הלל. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די זענען דוחה. עס קומט אויס די איינציגסטע מאל ווען ס'איז א חלק פון די ליסט, און דעמאלס זאל זיין אלע דריי זאכן, סיי מ'זאגט הלל, סיי איז דא א ראש חודש, און סיי איז דא קרבן עצים, דאס געשעט נאר אויף א' טבת. און פאר דעם דאס די סיבה וואס די משנה ברענגט אין א' טבת. ווילסטו מיר גיין ברענגען א' ניסן? זאג איך, נעה, קען איך נישט טון. ביסט גערעכט טאקע ס'איז דא א מוסף, ביסט גערעכט טאקע ס'איז דא קרבן עצים, אבער די הלל פעלט. איי מ'זאגט הלל? יא אבער דאס איז נאר מנהג. און פאר דעם דאס איז נישט גענוג שטארק אוועקצושטופן די מעמדות, און פאר דעם זאלסטו וויסן ברענגט נישט די משנה דעם פאל. דערציילט די משנה, דערציילט די גמרא א מעשה, אז רב איקלע לבבל, רב געגאנגען צו בבל, חזינהו דקא קרו הלילא בריש ירחא, און ער זעט דארטן די עולם ליינט הלל. איז סבר לאסתפקינהו, האט ער געהאט א קלער דא, לאמיר אפהאקן דעם עולם, וואס איז נאר ראש חודש, דו מאכסט כאילו א נייע יום טוב, קום זאגן הלל, וואס איז דאס מיט ענק? מען קען נישט צולייגן סתם אייגענע ימים טובים. אבער כיוון דחזא דקא מדלגי דלוגי, וויבאלד ער געזען okay זיי לאזן אויס, דאס הייסט זיי כאפן זייער די גאנצע זאך נאר מנהג, נאר מען וויל דא עפעס מאכן, מען וויל מכיר זיין אז היינט ראש חודש. איז פאר דעם, די בני ארץ ישראל, דארט געווען קידוש החודש, יעדער געוואוסט וואס מיינט ראש חודש, מען האט עס געלעבט, שלוחים קומען, ס'איז א גאנצע מצב, ראש חודש געווען א מורא'דיגע זאך ביי זיי. אבער די בני בבל, קיינער קומט נישט אן צו זיי, האבן זיי אויך געוואלט עפעס האבן א שייכות צו ראש חודש, זאגן זיי הלל, אבער היות זיי פארשטייען מען קען נישט צולייגן קיין ימים טובים, לאזן זיי אויס הלל, אזוי ווי אונז טוען מיר היינט, מען זאגט נישט גאנץ הלל. איז פאר דעם זאגט ער וויבאלד ער האט געזען טאקע זיי האבן אויסגעלאזט, אמר האט ער געזאגט, שמע מינה מנהג אבותיהם בידיהם, דאס איז זייערע מנהג, איז פאר דעם זאגן זיי הלל, אבער זיי פארשטייען זייער גוט דאס איז נישט קיין חיוב דאורייתא, דאס איז א מנהג וואס זיי מאכן, און פאר דעם גיי איך זיי נישט סטאפן. און דאס איז טאקע אונזערע צייטן היינט, וואס מען זאגט הלל, זאגט מען טאקע אלס דעם מנהג זאג איך הלל. אבער תנא, זאגט די גמרא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז יחיד לא יתחיל, אז א יחיד אויף ראש חודש מוז ער נישט גיין זאגן הלל, ואם התחיל גומר, און אויב ער וויל דעמאלטס קען ער זאגן הלל. דאס הייסט נישט דא קיין חיוב צו גיין זאגן הלל, ווי די גמרא האט געזאגט. אין היינטיגע צייטן וואס שוין אזוי איינגעפירט געווארן, איז אוודאי דא אויף יעדע יחיד א חיוב צו גיין זאגן הלל. אבער די גמרא האט פארשטאנען, וויבאלד די גאנצע זאך איז נאר א מנהג, און די יחיד וויל יא, וויל ער וויל ער נישט, מוז ער נישט גיין זאגן הלל. האבן געלערנט אין די משנה אזוי, ה' דברים אירעו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז. און די משנה האט אונז דאס אויפגעציילט פינף זאכן וואס זענען געשען אויף שבעה עשר בתמוז. און אויף דעם זאגט די גמרא נשתברו הלוחות. די ערשטע זאך וואס האט די משנה אויפגעציילט, משה רבינו קומט אראפ פון הימל, פערציג טעג וואס ער געלערנט מיטן אייבערשטן, ער וויל אראפברענגען די לוחות צו כלל ישראל, און ער זעט ווי זיי האבן געמאכט א עגל, און ער צוברעכט די לוחות. יעצט פרעגט די גמרא מנלן, ווי ווייס איך אז דאס איז געווען אויף שבעה עשר בתמוז? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט אזוי, בשישה לחודש ניתנו עשרת הדיברות לישראל. זאלסט וויסן, די גמרא ברענגט א מחלוקת, תנא קמא געהאלטן אז עשרת הדיברות מתן תורה אז ס'איז געווען אויף ו' סיוון, רבי יוסי אומר בשבעה בו ער געהאלטן אז ס'איז געווען אויף ז'. דאס איז א מחלוקת, ו' אדער ז', דאס האט מען שוין געלערנט אין יומא האבן מיר דאס אויך געלערנט. יעצט מאן דאמר בשישה ניתנו, דער מאן דאמר תנא קמא וואס ער האט געהאלטן אז מתן תורה איז געווען אויף שישה, דאס הייסט, ו' סיוון דעמאלטס איז געווען מתן תורה, איז בשישה ניתנו, טאקע געגעבן געווארן אויפן זעקסטן, אבער בשבעה למשה, אויפן זיבטן סיוון, דעמאלטס איז משה ארויפגעגאנגען למרום. מה שאין כן רבי יוסי מאן דאמר בשבעה, דער וואס ער האט געהאלטן אז בשבעה, אויפן זיבטן טאג, ז' סיוון דעמאלטס איז געווען מתן תורה, האלט ער בשבעה ניתנו, ובשבעה למשה. ביידעס איז געשען אויפן זעלבן טאג. דאס הייסט די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי איז סך הכל ווען איז געווען מתן תורה, ו' אדער ז'. אבער ווען משה רבינו איז ארויפגעגאנגען אין הימל, ווען מ'האט אנגעהויבן צו ציילן די פערציג טעג, דאס איז קלאר האלט יעדער איינער עס הייבט זיך אן פון ז' סיוון. דכתיב ויקרא אל משה ביום השביעי. איז רש"י נישט גורס דעם פסוק. ווייל למעשה די גמרא אין יומא ברענגט דארט א מחלוקת צו ווי דאס גייט, צו פאר מתן תורה נאך מתן תורה, איז פאר דעם רש"י טאקע נישט גורס דעם פסוק. אבער וכתיב, דאס הייסט יעצט וואס איך ווייס משה רבינו עלה למרום, דאס איז געווען ז' סיוון לכולי עלמא, זאגט ער וכתיב, איך ווייס דאך ווי לאנג איז ער געווען אויבן אין הימל, וכתיב, ויבא משה בתוך הענן, ויעל אל ההר, ויהי משה בהר ארבעים יום וארבעים לילה. און אויב אזוי יעצט קען איך גיין מאכן א חשבון, אז איך ווייס ז' סיוון איז ארויפגעגאנגען, און איך ווייס איך האב געהאט פערציג טעג און פערציג נעכט וואס משה רבינו איז געווען אין הימל, אויב אזוי לאמיר מאכן דעם חשבון. עשרים וארבעה דסיוון, פון ז' סיוון ביז סוף סיוון האב איך 24 טעג, ווייל ס'איז געווען א מלא. ושיתסר דתמוז און נאך 16 טעג פון תמוז. אויב אזוי קום איך אן יעצט צו א טאג פאר שבעה עשר בתמוז, קום איך אן צום זעכצנטן פון תמוז, דארט האט זיך געענדיגט די פערציג טעג, ס'הייסט יענע נאכט איז מלו להו ארבעין, יעצט ווען ס'האט זיך געענדיגט די פערציג טעג, איז בשיבסר דעם קומענדיגן טאג, ס'הייסט אויפן זיבצנטן, בשיבסר בתמוז נחית, דעמאלס קומט אראפ, איז אתא, ער קומט, ותברינהו ללוחות, און ער זעט דארטן וואס כלל ישראל האט דא געטון, ער זעט ווי כלל ישראל האט געמאכט אן עגל, האט ער צובראכן די לוחות. וכתיב, אזוי ווי שטייט אין פסוק אויכעט, ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. און פאר דעם קענסטו מאכן דעם חשבון, פערציג טעג פון ז' סיוון, קום איך אן צו שבעה עשר בתמוז. איז האסטו מיר געפרעגט ווי ווייס איך אז בשבעה עשר תמוז איז געווארן צובראכן די לוחות? תירוץ איז, מאך די חשבון. וויבאלד איך הייב אייביג אן צו ציילן פון ז', so פון ז' סיוון ביז שבעה עשר בתמוז קום איך אן, דאס איז געווען פערציג טעג און דאס איז שוין געווען די איין און פערציגסטן טאג כאילו די טאג ווען פערציג טעג האט זיך געענדיגט, שפעטער איז ער אנגעקומען און צובראכן די לוחות און דאס איז געווען שוין אויף שבעה עשר בתמוז. האבן געלערנט אין די משנה אויכעט בטל התמיד, אויף דעם פרעגט די גמרא ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא, דאס האבן מיר געהאט במסורה, דאס האבן מיר שוין געהאט פון אונזערע טאטעס, אז דאס איז געווען אויף שבעה עשר בתמוז. נאך א זאך איז געשטאנען אין די משנה, הוקבעה העיר בי"ז הוה, פרעגט די גמרא, דו האסט מיר געזאגט אין די משנה אז די ווענט, די חומה פון ירושלים איז געווארן איינגעבראכן דעמאלס אויף שבעה עשר בתמוז, און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס טאקע געווען שבעה עשר בתמוז? והכתיב אונז האבן דאך געלערנט בחודש הרביעי בתשעה לחודש ויחזק הרעב בעיר, דאס הייסט בחודש הרביעי דאס איז חודש תמוז, בתשעה לחודש דאס איז אויפן ניינטן תמוז, דעמאלס שטייט ויחזק הרעב בעיר, וכתיב בתריה גלייך נאכדעם שטייט ותבקע העיר. זע איך דאך אז די איינגעבראכנקייט, דאס איז נישט געשען שבעה עשר בתמוז, ס'איז געשען אויפן ניינטע פון תמוז. און פרעג איך די איינוואוינער וואס זאגט מען דא די משנה? די משנה זאגט ס'איז געשען אויף שבעה עשר, דא זע איך אז ס'איז געווען ניין אויפן ניינטן תמוז. אמר רבא זאגט רבא לא קשיא, כאן בראשונה כאן בשניה, ס'איז געווען ביידעס מאל אין תמוז. סיי ביים ערשטן חורבן און סיי ביים צווייטן חורבן, און ער זאגט אזוי, דתניא בראשונה הוקבעה העיר בתשעה בתמוז, ביים בית ראשון, די וואנט איז געווארן איינגעבראכן אויף תשעה בתמוז, בשניה בשבעה עשר בו, און אויפן צווייטן חורבן דעמאלס איז געווען אויף שבעה עשר בתמוז. און פאר דעם וואס די משנה האט געזאגט טאקע שבעה עשר בתמוז איז ריכטיג, איי איז געווען א צווייטע ברייתא וואס זאגט מען די ניינטע, זאגט מען יא ביסט גערעכט, איינס איז בית ראשון און איינס איז בית שני.